Nyob zoo hnub tshiab nawb tsoom phooj ywg sawv daws nawb. Hnub no ntuj nyuam qhuav los nag tas, los nag ib hmo no, huab ces tsuas pw hav zoo no. Tim no kuj yog ib daim teb yuav muab cog qos. Ib yam hauv no ces yog quav nplej na, ho ib yam saud yog qos. Ntxhab mus no xyov yuav cas cog qos, cog qos lwm hnub mas xyov yuav ev cas li na. Kev tsheb nyob puag tom lub tsev dawb tom no na. Yog cog qos ces ntshe yuav ev qhov no rau puag tod ntawd na, yog cog qos na. Ntawm no ces kuj yog lub pawg nplej na, ua daim teb no ces ua lub pawg nplej rau qhov no na. No ces yog saum ncov roob kiag. Kuj yog ua lub pawg nplej rau qhov no, ntaus nplej qhov no na. Hnub no mas tseem pos huab tas tas li thiab, xyov ntuj puas yuav tu nag puas yuav luaj teb tau luaj teb na. No kuj yog pawg nplej rau qhov no, ntaus nplej rau qhov no. Ces txoj kev thauj ces thauj kab noj nrad lawm, ntxhab tiag tiag lawm. Kuv nyab nplej los kuj ntau kawg nkaus thiab. Es nplej los pawv rau qhov no ces yeej yog ev hauv tej kwj ha hauv no los ntawd na. Los hauv ces ua lub kwj ha tob tsis tsawg rau puag hauv thiab. Mas ev ntxhab cuag no los pawv rau puag saum ncov roob lawm. Kuj yog tias ev puag tom tej no los na. Ntawm teb no ntau kawg thiab. Ev los pawv rau saum roob no mas muaj ceem kawg thiab na. No tseem muab cog qos thiab no mas, tseem ua qos rau thiab no. Mas ntshe tseem yuav los ev qos ntxiv thiab, ev nplej tas los yuav tau ev qos thiab lawm. Tuaj nyob zoo li no na, ntuj ces pos huab nti no xwb, ntshe yuav tsis tu nag. Pem no ces tsis muaj dej siv na, dej ces deb li deb xwb. Peb hnub peb hmo mas mam mus da dej ib zaug xwb. Tuaj luaj teb mas xyov ua cas. Lub kav tham no yog lub es cug dej nag, hauv dej nag. Yog ntuj los nag no ces laib dej nag ces hauv dej nag. Ho dej hauv ces deb deb puag nram kwj ha xwb, mus mas ntog li ntog, nce toj nce toj nqis hav nqis hav, ces cug dej nag haus xwb. Peb kuj yog tis tuaj nyob li no. Hauv tsev no na, kuj yog tias zaum cov tog zoo li no xwb, tuaj nyob tuaj pw li no na. Nyob pem teb ces muaj tsis noj. Cov nas no. Noj nas tsuag xwb thiab. Nws kuj yog nyob li no. Muab tus no rau koj nqa mus ua nej noj. Kav liam os, cia rau nej noj. Peb ces tuaj nyob no. Tsis muaj dej li, cug dej nag no. Muab ib tug loj rau koj tod. Koj ces nas ciav xwb. Peb yim tuaj nyob lom zem tas tas thiab na. Tua lawm peb tug nas, cuab thiab tua thiab. Peb ces nyob no. Tuaj nyob no. Hais tau nag plhuav no. Tsis noj, lub kub ces kua xwb. Saib ob niag ntawd koj tsam kub hnyiab tas. Tseem tau ciam ob tug dab rhu no. No kuj tab tom rau tshais noj, rau tshais noj tas yuav mus luaj teb. Rau rau nais no, no kuj yog ib tug nas txheeb. Tsis noj tsis noj li. Tus nyob ces pom khib nyiab cuag noj ntag na. Tus nyob ntawm no ces khib nyiab ces yuj tej no xwb. Dob kiag nas qab tsev no. Pab no tab tom noj tshais mus luaj teb. Nyob thaj tsam no ces kuj zoo no. Yog ces nyob dav fo. Tab tom dob nas no, dob tas ces coj los plhov no mas coj mus phais. Ob tug ntawm koj tej ua siav os. Ob tug ci koj. Tej ua siav os. Coj txhob maj maj kov mas. Ob kov tsam tej poob tom qhov cub kub hnyiab thiab ces no. No no, tuaj nyob tom teb. Ho tuaj tseev, laiv kiag ib tug no ua tshais xwb ntag. Tsis muaj tsis noj. Kuj tseev li no na, no yog lub plab nas, yus nas yus coj mus ci noj. Qab tshaj plaws. Yus nas noj ces qab tshaj plaws. Ntsis kuj yog hlab fawm noj, hlab fawm noj tshais na. Tsis noj, noj fawm, noj fawm tas. Noj tsis. Plaub leeg ces noj plaub tais. No no xwb na, tsoom phooj ywg na. No kuj yog ci hnyuv nas na. Ci hnyuv nas iab no. Noj tshais na, peb noj tshais na. Kuj yog tias noj no. Nkais koj tsis los noj los? Los. Los noj tshais peb yuav pais luaj teb na. Tso rau nej saib no xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, peb mam li sib ntsib dua daim tshiab na. Nyob zoo nej sawv daws.